detsembril meeste poolfinaalid, 15. detsembril naiste ja meeste finaalmängud. Veebiülekanded kõikidest mängudest suuremates portaalides. Meeste finaalmängust otseülekanne ka TV6. Sõite Kaane maratoni, mis on siis märtsi esimesel pühapäeval. Kui te läheme nüüd siit Tartu kandist natukeseks kaugemale, sellepärast, et siin on... Thank you.
Sideri juhtimisel, kus siis Sulev Valner praktiliselt kogu Eesti läbi unistus nii-öelda Eesti tõmbekeskuste teema. Kas see